Imum Masjidil Haram ngon Masjid Nabawi Teungku cek kosong ijok lé raja Arab. Ijok cek kosong ikheun ha, droeneuh nyoe gaji hana peugah droeneuh. Padum nyang neulakée, tuléh ju. Meusti geutuléh nyan, ilôn 5 miliar sithon. Ijok 5 miliar, nyang ban jeuet keu imum di Masjidil Haram. Meusti geulakée ilôn 10 miliar, akhé 10 miliar ijok. Nyan ban jeuet keu imum di Arab. Cek kosong ijok. I Aceh, cek kana soe ipukosong, that gét ma geuh. Keu Teungku Imum, cek kana soe ipukosong. Iteumeukoh lom. Kirém péng bak rekening, ka koh pajak. Buleuen 17 Agustus koh lom keu ék pineung. Teungku Imum lagée ék pineung. Adak meudeh ka ibi bonus sigaga. Ya, hana ikoh lom. Lumpu pajak bak nyoe, ipeugét meuseujid, ijok péng meuseujid, ikoh pajak lom. Meuseujid-meuseujid keunong pajak, geuthat palisa awaknyan. Nyang hom lé soe awaknyan hana tusoe pokok jih. Kon awak inoe ka awak inoe, awak i langét di. Ha, maka tapeugét lomba azan, ci deungoe, aneuk muda nanti. Bi hadiah beuleu nyang azan. Ha, bila peureulée jih taeu nyang lagak su, tagaji jih ju tukang azan di meuseujid, di meulasah. Ha, teuh azan luput galak, teuh bak TV azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seunang di até teuh. Bèk sampai ureueng azan meugeureuek, Allah, Allah. Meunyo nyan payah tapeudeungoe, peue moto keumukoh hana peulon-peulon. Na nyang keunong deuh awak-awak moto keumukoh lom, ma keu meugeureuek-meugeureuek hana kapeulon, kapeulon moto kah. Itu lé awak keumukoh, kèe ka awai kapeulon. Ma keuchik meugeureuek kapeulon. I sampéng lasah lom. Ikheun lé awak hana lôn. Ilôn ka dua uroe reuloh moto. Ma peujak meugeureuek bunoe na su. Rupanya cek ka awak azan. Ladôm na adoe ngon aduen mupakè han item ganggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang pakè jih. Ikheun lé aduen, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon rot noe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe droeneuh pih kon aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek mupakè gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudah Pak Geuchik geujak peumat jaroe awaknyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malam minggu neulangkah meulasah. Peue na cara Pak Geuchik tanyoe buet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu, reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. Pak Geuchik bèk na uroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe anu. Kutumpom lé lam mon tu. I Pak Geuchik pih nyang deuh nyan raya panyang, matra Pak Geuchik, apa ku kèe-kèe deuh. Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen." Iseuôt lé adoe, "Droeneuh Teungku Imum bèk na uroh nyan. Droeneuh imum, imum sagai bèk na uroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong nyak eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin ka galét ma keu kèe-kèe, ka lakèe kontak listrik. Rupanya han item gèt bandua Teungku. That trép han item gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma duek lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe ikayèe kok paneuk bak jaroe Teungku. Mi teubiet teuk bui saboh. Geutat raya bui ngu. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khungu mi teugom adoe, meucikap teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, geutat raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geu bui nyan ikap adoe kèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geurubong geurubum, geurubong geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jirô darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampoe puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampoe gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé Geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô peumat jaroe. Peugah keu gob, di akhirat geupinah li, Geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi dikala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreuh lidah lé Allah. Watée maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peu-ok ma keu ok. La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Beutôi Teungku Imum ka bunoe ka ok-ok, jadeh maté peu han. Ilôn meukarat ku honda-honda gok kupakée. Geupeukreuh lidah. Nyan, ka, maka bék galak that peugah-peugah keu gob keuburukan gob. Mupat, jameun di meunasah dayah, watée geumupat hana ramé ureuëng. Pakon neuteupeue Teungku, kiban hana tateupeue. Awai, mantong boh ubi keubu u keu eungkôt, asab keu keuleumbu apui hu keu jalimbot. Artinya treb that-that ka. Nya, awai uroe jih ureuëng meunasah dayah cara mupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watée geuduek ateueh bak panah geuduek geumita gutée dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutée, geutarek boh gutée. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, keunoe ni eu beutoe ngon punyueng beu, that gatai. Siap, keunoe siap. Teungoh mita. Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya, ni eu ubé raya. Oh, lheueh geupingkom, mulai iték geupeugah, na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh sindon. Geuteu'oh lé Kak Ni, hana kujak, inong bak geusyik. Inong bak geusyik. Siat garu jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong bak geusyik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumupat. Tapi uroe nyoe mupat meunasional. Nan tu'oh mupat meunasional. Cit na tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara mupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuék. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe teupeue gara-gara tanyoe tuléh. Hati-hati, tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Ha, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagée that nyoe na lôn deungoe peunguman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatang. Nyan kok mantap, maka bak rapat peuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keuh rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keuh péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh taperhitungkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka habéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh. Na leubeh péng 1,5 juta, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban, bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan, kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah lôn pue, lôn print nyoe, lôn print jih, sibok lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan, mah, kumubuet lôn. Kiban na jeulaih, jeulaih Pak Geuchik. Tapi masalah. Ya, hinan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih, hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bék watée na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Dibaca. Hék yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watèe hana jeulaih, hana peue bah inoe. Ah, meugeuék han lam lasa. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan inan peugah, nyan tasila iluweue bak muka itatrom. Kiban nyoe bak cit lagèe lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyan. Bèk gadoh siap bèk awak bak Facebook bèk. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampai kiamat neuh dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, apu. Ya, beugan nyan, itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala keu Pak Geuchik, gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông hai tem gak nyan masalah. Cit kana tengok bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT mucunggok geuh nyan u meulasah, lampah lam kulah na teumpok. Ya. Aduh, tak ramé ureueng keu beutôi cit nyan. Nyang meunyoe kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 keu nyan 7,5 tajok. Oh, ma meukuboh-kuboh lagèe rinso tibi abah geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujeuet woe. Hana peue awak Kapolres saja anggu. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumeung, ka teumeung rasa cit kapreh kèe bak jalan ka teumeung rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe peue urusan man deungon kulapor bak jih. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Tak gawat cerita dakwah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, bubuk keunoe iplueng. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya teungku, nya Iblih. Nya jak peugah bah. Nabi Adam meunan tron u donya meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu dosa. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagèe laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka jak jép lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres gohlom na watèe nyan. Ya teuntèe bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lôn, ya Allah." Watèe ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng gèt mieu. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureueng teungoh muprang ka abéh grah. Ureueng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ie yang paling gèt lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zamzam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie mon Zamzam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugah lam kitab. Gara-gara jieb ie mon Zamzam sering, seulamat iman teuh maté. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie mon Zamzam. Ya, meunan. Geutanyong lé ureueng meunasah dayah, kiban cara tajieb Teungku, tajak u Arab. Mai na meunasah dayah kiban cara tajieb, ie mon bo neujeuhak. Yang ketiga, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ie nyan kuputa keulebihan ie nyan? Ipeulon apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe. Dikala kita menangis, watèe tanyoe weueh, khuam iteubiet ie mata, Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggup ipeulon apui nuraka. Ie mata nyang teuingat keu desya. Tapi payah untuk iteubiet. Oh, payah iteubiet. Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu desya, beuteuklik teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakée meuáh boh droeneuh boh lôn, taingat keu desya meunyoe dub tanyoe cit kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam, peulon lampu, duek dua-dua taingat keu desya, rupanya meugeukhem di lakoe. Hah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh likot, pakon neukhem. Geujaweueb lakoe, kiban han teukhem, watée tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang kana. Dudoe geukhem peurumoh likot, hi, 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 khem peurumoh. Geutanyong lakoe, keupeue takhem gata-gata, kiban han teukhem. Watée reubah lam blang nyan, ilôn watée ateueng droeneuh keu laék keubeue reubah. Teunyata desya geutanyoe uroe nyoe teukhem teuh taingat. Beuteuklik, beuteubiet ie mata, payah teungku. Payah. Man watée lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ie, maté mama neuh hai. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén, air pancing ngon ie teungku. Itamong ie lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reuloh punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ie. Cok ie laén pasoe dalam khok-khok baru iteubiet ie nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ie teungku. Ie nyoe beuteubiet ie mata teuingat keu desya, pancing ngon ie. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watée malam neuduek sab, neuingat keu desya, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang seudih-seudih. Ingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakèk ka icu buah. Hai tem neuklik jih. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai tem. Rupanya neuingat yang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir, bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu desya. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia kirim undangan untuk uku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, taingat-ingat ju, prak, meuingat keu desya, ha, ju teuklik. Ya kan? Ya, meunan. Watée ka teuingat keu desya, taklik, nyoe ie mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuek watée, brum, geupreuek keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureueng inong beunasah dayah, ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Taloe takue kai geupeubloe inong laén geubah. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka, lagée geupeuek Pertamax. Apui-apui palaén keuneuk jak. Rupanya payah that. Ie mata beuteubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam, boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam. Ho ka Siti, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Wai keudè. Wai leuho, eh? Wai leuho teuma. Mampu su Teungku? Su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku? Jauh jak. Maraya that su lagée Teungku, Nabi Adam raya, teuntée aki raya, tapak raya, teuntée su tapak raya, meunyoe ubit su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lom trok, ka lom trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai teurimong piôh. Oh, ka neueu ju keudeh u barat keu geujak. Neueu ju ilée. Keudeh neueu bèk neueu keunoe malée gob-gob. Pekerjaan di gampông, EU trép keunoe, jieb EU. Buka. Droeneuh cit galak that, meunyoe ka hina Teungku galak neuh. Bukai lé, tang gob tukang ék u gampông lôn, tukang peusapat boh u pane tukang ék. Ho ka trok ceurita Nabi Adam ka neujak. Rupanya, uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi, neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe, Siti Hawa pih neujak nyan seutôt Siti Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpok lah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoá Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét, rahmah artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak u haji atawa neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagée bak tugu bak teungoh kota Bireuen ipeuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudeh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju bemé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem. Plueng laju lôn pih lôn plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah, barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watée lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watée lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cici, hai bi tuléh-tuléh. Teunyata ban taék watée taeu teubak tugu nyan ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh icie lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak suab keudeh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya, meunyan nyan bak-bak tutu ituléh. Nyan meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Putai tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab geutuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tam paké. Meunyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tam paké, teumeung woe Arab teuk. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, ucit geuyue meudoá, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoá. Maka ureuëng atai lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek neubatée nyan meudoá. Peue ta geulakée lé ureuëng, ya teuntu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk muda, aneuk muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lôn prediksi doa meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Lheueh nyoe toh gadih nyoe. Kan saban mandum hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet, pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rhot. Meunyoe alhamdulillah hanjeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureueng Aceh hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan istilah. Dan yang dari mana? Apa ni? Nggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, Ibu. Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, alah, alah. Anak harimau terkelupas. Nan teupeue aneuk harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, keu alet ma jak lé. Kai lé, oh, dok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa takheun? Kai alet ma keu. Ka? Hana ikot dakwah ya teumeunak kai. Lôn hana teumeunak cit bah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe. Trok keunan meudoa cit. Man puta lakée teungku, lakée jodoh. Man kana teungku, lakée tamak. Peurumoh ilikot, gét nyang ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa beu baca. Meunoe teulat até geuh hana peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana ilikot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh ilikot, hana geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe geudeungoe, ngon aneuk batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma aneuk keunoe lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu-eu bunoe lheueh kheun amin nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuan tok ulée bandua ke dibiak sab deuh. Boka, hana deungoe lé yoh. Atawa Muka biôh teuk. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe, ikei bak mata uroe teubiet pai. Ya, hai poh 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh ho na éh ju tinang ucat boh idong nong langét. Droe ku lam moto na glung-glung ku. Ka, neudeungoe biôh teuk. Rupanya nungku, Nabi Allah Adam, ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watée deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi? Wukuf di Arafah. Ha, maka Al-Hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureuëng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya meunan. Ureuëng watée musém haji, watée wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam padang Arafah. Maté neuh, beumaté hinan. Ban maté droeneuh hinan, barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Ya, itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon iéleumé, na ureuëng peugah beda gadôh peugah leucu, hana iéleumé. Pinyan kupeugah hana iéleumé, pungo kah na ka deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée teuh lôn kheun meunan. Kadang meubulée tan peue beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watée taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Seuôt lakoe beujeuet keu inong saleha gata beuasoe syeuruga. Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk putôh. Pat takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureuëng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kok pacéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat, droeneuh beuna lungkai-lungkai, beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat. Keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureuëng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék geupeukeramat umum nyoe. Bék nanti watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang lôn keuramat. Ihambô ngon geulungku lé peurumoh gob, gadôh keuramat teuh. Loading, rupanya han sép paket di lôn. Alèh nyan plak deungoe, meunan deungoe nunggu hana jaga-jaga, ibu lôn tika-tika hana jaga. Ya, rupanya, nyang keujeuet ureueng saleh nyan taat dia. Itu pertama. Yang kedua, na manusia lheueh saleh salah. Salah. Jadi salah nyoe nunggu, sidroe ureueng tinggai seumayang, salah. Ureueng meu'en chip, salah. Ureueng meujudi, salah. Meukat sabu-sabu, salah. Meuzina, salah. Hana boh jakeuet, salah. Cukup le salah. Tapi uroe nyoe pakon salah nyan han jeuet taubah? Karena geutanyoe hana tatumpat punca salah. Punca geutanyoe. Na neutupat, soe tupat, pat punca salah. Ci tunyok jaroe soe nyang na tupat punca salah, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah, pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nyang tanpa geutanyoe sadari punca salah nyang geusampaikan lé Teungku Imum bunoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Uroe nyoe tapike tanyoe meuzina dosa rayeuk, rupanya tinggai beuet pih dosa rayeuk. Tapike tinggai seumayang dosa rayeuk, tinggai beuet itu nyang punca daripada keusalahan. Pakon ureueng meuzina hana beuet. Pakon ureueng beuhôi tinggai seumayang hana beuet. Pakon ureueng dilawan syariat Islam hana ituri Islam. Pakon hana ituri Islam hana beuet. Pakon ureueng uroe nyoe beuhe dilawan Allah, hana ituri Allah. Pakon hana ituri Allah? Tidak ada wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, artinya hana beuet. Maka punca nyang paleng rayeuk beuet. Maka hana peue tapeubangga, teu aneuk teuh seumayang sabe-sabe, hana tinggai seumayang, tapi beuet tinggai. Hana peue tapeubangga peurumoh geutanyoe hana tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Hana peue neupeubangga lakoe neuh hana tinggai-tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Meunyoe tinggai beuet mandum meuramah, han jeuet pakék seumayang. Beuneupatéh, neueu neubuktikan jeuet pakék seumayang nyang hana beuet. Sidroe ureueng inong geukheun, "Teungku nyan sinyak lôn, Teungku, 20 ka umu, Teungku, atawa 22." Laén inong. Nyan Teungku lôn peugah bak droeneuh, alhamdulillah, Teungku tuan. Jilbab Teungku iéh pakék jilbab. Hana isuet jilbab Teungku, cukôp payah isuet jilbab. Lôn peugah bak jih, di rumoh ka suet keudeh. Han, mak, bèk teuha aurat ijak gob. Masya Allah. Nyan Teungku tuan lôn peugah bak droeneuh Teungku. Di seumayang Teungku, dumpeue seumayang, hana lôn dumpeue seumayang. Teungoh malam ibeudôh seumayang tahajud, rab suboh seumayang sunat fajar, Teungku lheueh suboh ipreh siat, Teungku ibaca, alèh nyan seumayang duha, Teungku tuan. Puasa hai Teungku meutuah hantom tinggai. Di gob laén Senin Hamèh puasa, di Sabtu Minggu puasa. Hana tinggai-tinggai. Katanya tu, "Pak jak beuet baroe?" Hana ibeuet Teungku. Ijak kuliah Teungku, lheueh tamat SMP, lheueh jak bak kak i Banda, ka keu kuliah, hana ibeuet, hana Teungku. Oh, ni alif mah ni jak. Watèe lôn kheun jak lét ma kan gata that bahasa hana. Arti jak lét ma kan payah geukrong ma keu ilét di jih likot. Saboh nyan ban dua, saboh leumbôi. Ha, siblah dua blah. Han jeuet pakék seumayang jih. Pat han jeuet pakék, aci neukalon tu, itu tameuceukeut keu seumayang. Nah, seumayang. Sidroe ureueng salah cara baca seumayang, maka peunilaian Allah Taala bak seumayang. Ya kan? Nyoe ureueng salah. Peunilaian Allah bak seumayang. Meusi salah bak geutueng seumayang. Hana beutôi bak tueng seumayang. Geutueng seumayang itu. Karena hana beutôi cara tueng aurat, teuhah aurat, geutueng seumayang. Apalagi salah-salah le, salah trok bak bacaan salah. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Ngon sad. Iga nyang ngon sin neubaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Siratal. Ci buka kamus, ci kalon peue makna siratal. Makna siratal bieng. Bieng makna. Jadi, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Nyang bieng neutunyok. Tinggai tunong, geuyue tunyok, bieng di paih laôt. Meunyoe teunak-teunak lé bieng mantong ka woe bangkai. Meuramah. Bèk salah. Aci mi deungoe lôn peugah. Watèe neusujud, bak tika peue neubaca? Peue jatuh bangun. Sujud bak tika, peue neukheun? Subhana rabbiyal. Aci deungoe lôn kheun sigoe. Ci deungoe, malam nyoe lôn ikot lomba droeneuh juri. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyoe na neukheun. Nyoe. Meunyoe lagèe nyan neukheun mulai jameun ka salah. Hai teungku geupeurunoe lé teungku lagèe, teungku-teungku salah. Uma teungku bèk na peusalah-peusalah gob. Ha, bèk meunan cara kheun. Hai teungku meunyoe neupeugah salah, kipat nyang salah. Nyan nyang beutôi ureueng. Pat nyang salah. Istilah peugah meunan. Bèk lagèe sifeuet tanyoe lam gampông, dan geubeudôh Pak Geuchik, geupeugah lé Pak Geuchik. Nyoe tanyoe na ibi péng lé di dari Banda Aceh, na ikirém péng uroe nyan 50 juta kali pertama. Artinya kali kedua 50, berarti jumlah 50 tambah 50, mandum 90 juta. Kheun Pak Geuchik. Geubeudôh sidroe ureueng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah ya, salah, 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 salah. Kon, kon, kon lagèe nyan. Kon lagèe nyan." Ha, geuseuôt lé Pak Geuchik. Meunyoe kon lagèe nyan kiban cit, hom. Nyan leubeh parah ureueng kheun hom daripada Pak Geuchik. Kiban cit watèe tapeusalah ata gob beuna lam beutôi. Ya kan? Pak Geuchik, nyan. Nyan salah, Pak Geuchik. Peue pasai 50 tambah 50 jeuet 90 droeneuh? 5 tambah 5 ka 10, Pak Geuchik. Oh, pih kheun Pak Geuchik. Ah, rab meuramah 10 juta. Meusti. Nyan. Jadi, tetap salah. Ci neudeungoe lôn peugah salah. Siblah ureueng teugeusujut subhana rabbiyal a'la. Kalimat a'la dua boh. Ci neutuléh kalimat a'la, aleh ipoh im teubaré peue? Teubaré a. Aleh ipoh im teubaré a. Lôn tanyong bak droeneuh, aleh na lam Quran? Hana aleh. Aleh hana. Nyang na alif. Tanyoe aleh tabaca. Aci ureueng baca alif lam mim. Kah tam no. Alif lam mim. Nyang na alif lam mim. Teuma ka teulanjur tapeurunoe. Meunyoe meunan aleh, ipoh im teubaré a. Tatuléh saboh teuk im, ipoh im, teubaré peue? Ha, nyang keu teubaré o na. Ci deungoe lé, nyan paih seumayang deh. Nyang beutôi peue a'la, subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku, a'la nyang leubeh tinggi. Meunyoe meunan aleh ipoh im, kiban cara tabaca aleh? A, beuteuha babah, a. Aleh nyan ain, peumuet lam rukung, ain. Meunyoe aleh ipoh im, subhana rabbiyal a, beuteuha babah, ain, peumuet lam rukung, subhana rabbiyal a, a. Hana patéh na tanyong Bapak Camat. Geuteupiké lé ureueng keupeue yue tanyong Bapak Camat. Pak Camat nyoe ahli, ya, geuh ureueng kari. Ya, maka lôn peugah bak nyan, nyan tukang beuet-beuet jameun. Ya, watèe daerah lôn, watèe KKN jameun, nyan tukang beuet, pernah jeuet keu juri kamoe dua. Nah, ka. Meunyoe meunan, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a. Beumuet lam rukung. Nyan barô a'la. Nyan keuh subhana rabbiyal a'la, a'la bandua, ini poh in. Hana beutôi na gurèe tajwid dong inoe. Nyan, neukalon. Ci latèh. Watèe latèh subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Alah, teungku hanjeuet teungku ha. Huköm payah keu teungku. Seumayang nyang geutueng lé Tuhan payah. Man seumayang nyoe uroe nyoe kon seumayang geuyue Tuhan, kiban cit seumayang heuet keunoe. Meunyoe seumayang heuet keunoe, ka lagèe heuet nyoe. Takheun nyoe peue nyang roh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Subhanallah, oh ya Allah. Untung, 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 jawab ni. Taduek antara dua sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan nyoe roh tabaca, na makna cit lagak. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn, warfa'ni, neuangkat deurajat lôn, warzuqni, neubri rezeki, wahdini, neupeutunyok lôn, ha? Kok ka makna? Tapi meunyoe roh salah bak tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni," takheun. Meutuléh wajibur, tabaca wadubur. Ah, ci kalon di lam kamus makna dubur. Lam kitab na kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Nek lam phon dubur. Bahasa Aceh ju. Lubô. Dubur ka lubô makna jih. Mang yue lam seumayang nyan takheun, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubri lubô keu lôn. Dong nang dia Allah lubô awai bukan jipakai lé. Meuramah gara-gara hana beuet, maka punca salah tinggai beuet. Maka luar biasa nyang geusampaikan Teungku Imum meunoe, walaupun hana panyang, nyoe kupakat hijrah. Hijrah beuna beuet aneuk muda, beuna beuet bahagia udeb nyoe. Ya, aneuk miet beuna beuet. Droeneuh ureueng tuha beuna beuet. Ya, peugöt beuet lam gampông nyan keuh barô. Ya, deungon tapeugöt beuet nyan udeb Islam. Nyan cara peuudeb Islam. Singoh nyoe udeb nyoe lagèe neukalon lagèe Palestina uroe nyoe. Palestina jangan ka ineuk beuet, mi seumayang, mi pajoh bu hai teumeung. Tiep malam itimbak lé Yahudi, geurumam-geurumum. Hana watèe teumeung keuneuk meuseunang siat. Aneuk geutanyoe teumeung meu'en lato-lato, idéh di Palestina, gadoh ngon lato-lato Israel limpah dan leubeh. Ya. Meunyoe meunan nyan punca salah. Ka keumbali. Nyang peurtama manusia saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe teupeu. Atai saloh basa Aceh. Uroe nyoe taat, singoh taun. Nyang ureueng saloh. Dan geujak u meuseujid geumeuratéb. Teuka karunya. Dan geujak u meuseujid geumeuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iteubiet ya Allah, meukeubah-keubah ya Allah. Rupanya teuguwoe u meuseujid geujak ngon silop swallow, teuguwoe. Lé jak u Sabang, teujak bak binéh pasi, masya Allah, teuta-eu pakèk dupi, pakèk ija krông, ya inong keunong ija teuleukum, sang-sang cit aneuk dayah lateuk mandum. Bereh. Meunan macam tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan hak ék tapeugah peraturan, ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watèe trok gob keunoe, ka tanyoe lagèe gob, kon gob lagèe ta. Dibulèk-bulèk watèe trok keunoe ngon luweue puntông, di ureueng preh ngon luweue kolor. Paléh ureueng preh ngon ureueng trok. Tanyoe ureueng Aceh aneh. Aneh patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabé-sabé Inggréh, peue basa ipeugah ba? Basa Inggréh kan? What is your name? Ya kan? Good morning. Please sit down dan sebagainya. I love you, I love you too, you love me. Kan basa Inggréh peugah ba? Nyang sabé-sabé Inggréh. Awak Cina teuh meureumpok sabé-sabé Cina, peue basa ipeugah? Basa Cina. Fong sai kong si hao cong fong si tao ho cing. Sibok di basa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabé-sabé Jawa, peue basa ipeugah ba? Basa Jawa rek nanti mas wis kepotok neng kene, ojo lali, ojo ngamampir ngambil aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, anu. Jawa ngon Jawa basa Jawa. Nyang hak ék tapike nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak Beurangong, lakoe awak Lam Rabo, peugah ba ngon miet Sanusia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit canggu apa. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureueng Aceh, mak droe ureueng Aceh, peugah keu aneuk miet ka han jeuet lé basa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dak awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, Dek. Nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak leku kejak lah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureueng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureueng beuet Quran watèe lheueh mugreb, nyang keu bak dayah, bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takue. Sombong tanyoe nan tu'oh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong, ureueng kaya ngon ureueng gasien? Ureueng kaya. Ureueng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn peugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, nyan, kuota nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng di ceuroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank péng mandum. Miliaran péng poh 6 ka itôb. Ya kan? Kok ujai péng lam bank, tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dialer-dialer moto, showroom moto lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Dialer moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teutab sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dialer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang mugreb, ureueng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulèe kareng, galom meukat ulèe surèe nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn meupeugah. Soe sombong tanyoe nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureueng kaya-kaya mugreb poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. I tanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh mugreb. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, mugreb mantong lam blang kadang. Masya Allah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureueng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureueng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba, Teungku. Hana patéh. Pak Geuchik droeneuh ureueng beuet Seulimum awai. Teungku Imum ureueng beuet Seulimum. Malém-malém that ureueng gampông droeneuh. Geuchik ngon Imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara bèk geutreun-treun lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Bèrèh nyan. Tapi na upah Pak Geuchik nyoe pih hana trép lé, geuh nyan pih hana geuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudè Geuchik nyan. Oh, takot beungèh Geuchik laén, calon laén oh. Artinya beu-ureueng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureueng nyang beuet mahli nyoe ka pernah geubeuet ianah. Meunyoe ureueng pernah beuet ianah, artinya pernah geubeuet bajuri. Ureueng meunyoe ka pernah beuet bajuri, artinya pernah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureueng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubuet efek bacut. Bah buet efek. Tulông hana gét sagai. Satu. Bah buet. Ka efek mantong neupeubuet. Ureueng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, tageureuhem. Muphom ju. Geucok HP-HP geupulo ju geuduek meutiku ju. Pakon? Enggak nya ureueng ka muphom dah seumeubeuet. Tapi nyang hék di model nyoe gua, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ah? Tageureuhem, ibalah jih. Peulom meunyoe na meulimong ploh ita seumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhèe aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureueng malém duek di rambat, ureueng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Sali'il jahil tinna tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun tu balée, ka kheun laju, kheun laju. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang tu takheun seungab. Seungab mandum. Teududoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet. Ibeuet lom, mata that. Mata teuh. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadeng pat. Pat teungku cikheun. Aléh teubaré a, aléh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kacok puréh lom." Tabeudôh tajak keudeh, "Bèk kacok puréh gob, pulang." Imeusu blah radeh, "Teungku, kacok Quran lom." "Bèk kacok Quran gob." Imeusu lom, "Teungku, kacarek jakrong lom." Hai, tampa geundeuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét ié." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, litoh ié, icok idong bak kulah. Meu'en ju ié keudroe lam kulah. Bah iéh hana gayong, cok tupi, curong ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulée, treun ju ié bulut ju saboh bajée. Bajée-bajée ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watée iék teubalée, tapike rot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rot lam kulah nyoe?" "Rubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut, takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai that lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Ingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié, Teungku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balée-balée mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jak musala, aduh hai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bandor seumir. Nyan kalon maka cukup hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watée geujok bak dayah ka tamat Quran lhée goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon mai nyang jeuet lé. Ayah nyang jeuet lé. Padahai mi, ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu Nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watée meuninggai ayah na aneuk. Kan nyo? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuk. Watée meuninggai ayah na aneuk. Nyan tugaih seumanoe ayah. Peugafan ayah. Seumbahyang ayah, seumbahyang manyét. Tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan. Di gampông Beurangong nyoe watée meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Ci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuteuôt tiga-tiga. "Assalamualaikum." Teungku Imum, "Waalaikumsalam." "Teungku Imum neulangkah keunoe, bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum ka seumanoe ju. Ka peugafan ju. Kan keunoe neujak Teungku Imum, watée meuninggai yah lôn na kutelepon kah? Oh, droeneuh tugaih ngon Teungku Imum, tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum i meuseujid. Nya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum lôn han jeuet, Teungku Imum droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku, hom Teungku Imum lalée ku ngon chip. Mubuet laju, hei nek keu nyang bak chip nyan yue seumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribée. Itu lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribée. Meunyoe hana péng 500, ka ba bandor seumir kadang itée 50. Alah, kon lôn imum, nyoe lôn imum meunang thot. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watée maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungéh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bék tapéh watée maté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok luek lam punggong, seubab watée maté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, nyan droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Watée maté, nyoe watée udeb nyan culok jaroe keunan ipoh Teungku Imum. Tapi watée maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureuëng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bék watée geupajoh breueh fitrah saboh siarée mupép-pép bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arée han jeuet leubeh keu Teungku Imum koh seumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Watée neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh, meunyoe neubloe cindoi lhée boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureuëng laén watée geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek ho Teungku Imum nyang pat kueh ngon neubuka puasa. Entée na leubeh péng neubloe ija krông meudua ôn nyang gét, neucok siôn neujok keu Teungku Imum, pat ija krông neujak meulasah. Droen seubat seuréng neujak meulasah, kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gét, Teungku Imum pat seudeukah tupi. Karab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droen neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugét neujok keu Teungku Imum. Beutôi Teungku Imum keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh. Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulèe peugah keu nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureueng agam na peurumoh, na aneuk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuk teuntèe tugaih peurunoe nyan bak ayah, droeneuh ureueng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe keu lôn." Peue ta kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue ta fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bèk hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagèe sôk jilbab, nyan salah. Watèe neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keu inoe bak takue neuh, nyoe yup takue kon deuh. Ah, meunyoe neusôk teuleukom lagèe nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureueng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka teuh tatui seumayang, ci keunoe neukalon lôn peugah, nyoe hana malèe-malèe lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam teuh meusilak tupi, nyoe kon bak timoh ôk nyoe. Nyoe batas timoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureueng nyang na lam gampông nyoe. Na ureueng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan. Meunyoe u sampéng nyan bak itimoh ôk ju. Keunoe mupok bak binéh punyueng. Alèh nyan tah muka, nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng, na tuleueng, nyan tuleueng nyoe. Ci cimat bak muka droe, bèk mat muka gob ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe kan bak punyueng blah rat noe. Nyoe keuh oh noe batas muka. Maka teutatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya enteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah. Maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan. Maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watèe neuikat, neusôk teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh, tanyong bak Teungku Imum droeneuh na jak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe, nyan keuh maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureueng beuet. Oh, mantap. Watèe mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak meuseujid, tapi ka siap di rumoh. Ka keunong bajèe, bajèe teulok beulanga. Ija krông teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya ileueng ambal, yum ambal trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureueng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5000 simètè. 4 mètè tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Seubab kamai tanyoe ilang ruang tamu cit 3 mètè teungoh. Maka kana leubeh simètè teuk jipeugah WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh nyang tuha-tuha, pukok jibeugleh taleueng. Watèe mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Empat ko. Teungoh kutui seumayang." "Bagaih beuh." "Gèt, neupreh ilèe." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuk ureueng gasien, gasien-gasien tanyoe aneuk miet ku ramè ku idong aneuk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta nin aneuk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukup kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien teungku aneuk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutapeuék aneuk miet tanyoe mandum di dalam. Ba idong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Beugeudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumèe ka siap, ka mandum, ka, atô sak bupah, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watèe keuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lé peugeuh keunoe malèe gob-gob." Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilèe. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, "Ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom." Beututôp keungkeung bacut, nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet taramé nunggu, itu kubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that trép jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumuplah bak meureubawa. Nyang ubeuet nyang bagaih that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, bèk ôk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek ilikot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watèe sampôh pelak honda, lewat ureueng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugöt?" Geuseuôt peue ta geupeugöt. "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? "Teungoh lôn uet." Uet pelak honda. Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugöt, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan keu saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan bèk ôk sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukheun lôn kalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watèe sujud bak tika peue ta neukheun droeneuh, teh seumayang. Bèk ka kheun, bèk ka seuôt kah lé ureueng bak ma keuh. Kah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Ubit jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, nyoe peurunoe maling, ku anjé lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na? Hana. Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in pih teubareh. Saban ka? Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bèk taboh D, taboh T, puta. Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tan baca saban. Meunyoe meunan, meunan jih ngu. Meunyoe aleh a, watèe takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah ain, beumu'at larkung. Subhana rabbiyal a. A beuteuha, lheueh nyan in beumu'ot lam kong. A'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureueng, that payah lagèe teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagèe heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, hantung tu, hantung jok gob deh. Ya kan? Ha, lé tetap tupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, aci deungoe lôn kheun meulayeue. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah raya nyan sang geulong. Sidroe ureueng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong bak lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh, bismillahirrahmanirrahim. Lôn su ka paroe that, hana piôh-piôh bak. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureueng baca Quran lagèe nyan geudong seumayang, jeuet keu imum, atawa kon imum lagèe nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neupat salah. Nyang keu lagèe Wahid bunoe Teungku. Bak ahad. Neuwoe rumoh neucok polpen neutuléh kalimat ahad. Alif. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk alif. Ha. Bak ujong keunoe bèk dai neupeugöt ta dua titik maté. Puta bacaan? Neu ka hana beda. Seudangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku, cara baca. Meunyoe, maka ureueng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode bukon nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureueng awai meunyoe maté ba tinggai, puta tinggai. Tinggai beuek. Maté ba tinggai beuek. Meunyoe maté dai tinggai. Ha, nyoe deuk ramé ureueng sot. Cit keumpeuen saja lam ulèe tu. Maté ba tinggai beuek. Meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuek ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk enteuk nyoe Ramadhan ka toe. Ingat mi muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah sai maté dai tinggai deuk. Midong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jeuet woe bajôh bu lé. Ha, neu teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba tagai tapeurunoe, kop jai salah na nyang unggu. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna, kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni dikheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu tiek lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Uta kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lé dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah." "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuamphon desya lôn. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hanjeuet pakai lé, ya. Meuramah tu kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bèk teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galau dan laén. Masya Allah, tambat meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul, empat baru kuang tu. Qul, katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah, kul. Qul huwallah. Kul, akala ya'kulu, kul, kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikeue dawa Arab, silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teuboh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan dipajoh. Tu'oh malaikat kulung kop saboh tika keu adek ma keu mandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keuh tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyan tapeugah panyang lom kueh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk, ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watèe puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék wajib peurunoe, ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudosa. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, dosa. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam jak jieb espresso, dosa. Geujak-jak keudroe geuh dosa, geuéh keudroe geuéh dosa. Pakon? Éh, galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan dosa rayeuk ayah, meuploh ribèe thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông, beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk, tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe, ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribèe thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gèt akai teungku peue hana? Nah, keumalan nyoe barô teupeue akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bèk tamong lam nuraka. Meunyoe meunan hai mi meutuah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuah, abu abang lôn tuan, ureueng chik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulèe nyang na ateueh takue neupakèk keunan sigoe-goe. Ci seumike sigoe padum, ék cocok tabayeue 1 juta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue 1 juta keu teungku. Watèe neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20 ribèe geulakèe lé teungku sibuleuen lagèe tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kôb gèt akai gurèe-gurèe tanyoe nyan. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geuh, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bèk neupasoe lam nuraka, pakon aneuk gobnyan ka kuseumeubeuet lôn, ya Allah. Ya Allah, bèk neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Nyan, kalon gèt akai teungku. Nyan, baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureueng beuet na dayah, lôn kalon tanyoe nyoe pat sagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Ya jok aneuk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureueng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat teungku, nyan geupinah azeub 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureueng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeub 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, aneuk miet beuet, apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan seumeubeuet, han teupeue pih ureueng lam kubu, pré total tu. Éh-éh keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, main-main Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureueng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, uta keulebihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Teungku. Karena jameun ka golom na listrik, golom na senter, golom na lilin, kan? Hana si lagèe lawét nyoe, mata jak tanyoe that jai senter. Ulôn kamoe agam that jai senter, lhèe boh senter. Hai maksud lôn lhèe boh senter, bak HP pih na senter, kan? Jeuet tapeudeb senter. Alèh nyan senter droe teuh saboh. Hai maksud jih senter cas nyan. Alèh nyan bak kèh, bak kèh pih na senter, maka lhèe boh senter, nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that, Teungku. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watèe geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat, putéh, cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulèe meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watèe geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuk batèe raya. Aneuk batèe. Meutahe teuk Nabi Isa karena aneuk batèe nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batèe nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batèe lôn dub noe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulèe, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lom ateueh aneuk batèe nyan. Teungoh neukalon ateueh aneuk batèe nyan, duek beukah batèe teuplah dua. Watèe teuplah dua batèe nyan, teunyata lam batèe nyan na ureueng. Nyan, hana teujalok teuh na laôt lam batèe na ureueng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet, teuh uroe neucok parang neuplah batèe-batèe. Rupanya watèe teuplah batèe nyan na ureueng di dalam, ureueng dalam aneuk batèe nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batèe nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue ta neupeugèt droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Neuibadat? Nyo. "Ma ta'kul?" Peue ta neupajoh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue ta neujieb? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ie." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuk batèe ureueng nyan geupeuudeb lé Tuhan, lam batèe geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batèe nyan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulèe kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuk batèe geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureueng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureueng nyan nyang ibadat 400 thon. Kri geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugah jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe geu trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peudeb-udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Peue ta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyan, sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Watée tabalek tiek jaroe siblah rak uneuen, tiek jaroe siblah rak wie. Biasa Aisyah watée geubalek ma geutiek jaroe keudeh rak uneuen kadang. Keunong dada Nabi, watée keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teubalek malam teukeunong dada lakoe tapike bak geuneupot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak teuh bak u, meunyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang meunyoe tasambong watée karab trok u langét geuphon geuh. Jak plé aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teugeuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe, hana meutheun teumpat, geubalek rak wie, hana meutheun teumpat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen, geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuh teuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid ka seutôt dak malam. Meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam tak seutôt u meuseujid. Meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumat lheueh tajak tatanyong bak imum syik, na deuh lakoe lôn lam kawan. Geuseuôt lé imum syik, dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak. Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, ingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meuroh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyang keujadian, ka roh tadong bak pintoe roh teutrek lagu sikrek. Mantong hana lakoe, iteubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teubak lakoe tanyoe sagadôh cit ka kontrol polisi tadi. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén urusan. Ka. Rupanya di Siti Aisyah ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Ingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, ai peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuring that geujak curhat bak Fatimah. Ingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Kareuna sungue that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teugeujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusina aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng teungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe teungku lom balari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô tanyoe teubiet jih ka lam barô teukeb keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, oh, tubat lam seupôt, hana sentée lom, kiban keuneuk jak, sipak batée-batée. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Yukô peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan ta-eu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt ka maté kuseutôt hana. Hana maté cit neujak hana teungku. Bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyoe jak WC tajak ban teupeu, ka sikhan malam teupeu, hana udeb, rupanya meubola tan, pane udeb. Nyang ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon udeb. Gét ngon udeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, cit deungoe lé. Ha? Kiban? Geuh RBT. Hana thot marit watée nyan. Ha? Nyang intat lé pageusik. Meucamat gohlom na. Bèk neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa keuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lheueh nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém teuta ureueng peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bèk teumanyong. Nyan teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju untuk nyoe ka trok lôn buka. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, geutok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagèe nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho ka ayah, meususah teuh. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupeugah Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, cit tajak bak binéh bukét jih. Idéh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alheuh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka geujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teumalam." Pakon meucahaya, geupakèk senter ulèe gak lôn-lôn peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu han deuh. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajèe, pakon teungoh geumo. Keusoe geumo, geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng Beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'adzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'adzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, nyang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah, neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wasalli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keu yue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuma meudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureueng nyang kheun, ladôm ureueng nyang kon ahli sunnah wal jamaah. Mangka peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan di langét? Tabalek tanyoe, meunyoe kon Tuhan langét pat? Seuôt lé jih, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan, i miyueb na Tuhan? Na, i wateuh na Tuhan? Na, i sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Kita, walau kuntum pat Allah ainama, tusamma wajhullah. Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u, lagèe ureueng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakèe bak Tuhan, bèk meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bèk ngon Tuhan bèk meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bèk teupeurinci that. Na muphom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureueng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, ilôn na upah lé droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana kupeugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe doa, geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulèe tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh peureulèe kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakèe bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langèt neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oh ilôn sakét, Teungku, "Allahumma syfi mardana." Oh ilôn peureulèe keu peurumoh beugöt akai ngon aneuk-aneuk, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oh ilôn beuna aneuk nyang saleh, Teungku, "Rabbi habli minas shalihin." Peugah bak Tuhan, nyang bèk meunoe, "Oh Tuhan, neubi ju nyoe hana kupeugah lé," hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bèk teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakèe bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugöt rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV jiatô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan mantong. Bèk atô mandum. Lakèe peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Lanjut. Bèk atô mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Na lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idông beumancông, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumèt beulagèe boh manok gampông." Lakèe tumèt beulagèe boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagèe boh iték angsa. Kan doa. Buka, na deungoe lé droe teuh. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka BO teuh, hana panyang-panyang meulayeue. Dakwah cit BO jih, jih ata BO mangat nyoe ka le pane lom. Lagèe tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk laju pé kok mangat, bai beuet saboh ayam sok ék mubuet. Ka, meunyoe meunan Nabi geutanyong Teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah, Jibril? Peue malam malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, ya, ni malam nyoe, ya malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langèt nyoe. Cit kalau watèe. Han deuh taeu tanyoe. Malam nisfu Syakban geubuka ban tujoh lapéh pintoe langèt. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuamphon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakèe bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuamphon dosa." Nyang peurtama beuamphon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuamphon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuamphon dosa ureueng deungoe dakwah, ya Allah. Amphon dosa awak thon. Alam na awak meukai luwa. Ha, tiga tam doa je mandum. Pokok jih mandum teuh mandum beuamphon dau. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureueng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuamphon. Muphom? Meunyoe syirik hana geupeuam, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumèe tauhid. Tapi Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuamphon malam nyoe." Nyan, malam teuhah pintoe langét, tapi han geupeuamphon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Ya, seulaén daripada ureuëng nyang syirik, "Illa man kana sahiran," ureuëng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet keubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat. Geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue. Ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé, teuma hai dah mubuet. Na nyang peugah kan ileumé sihé nyang jeuet rhah ék. Ma paé ateueh na, na rhah ék ka mèt-mèt punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Meunyoe meunan ureuëng sihé na geutông doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan kana. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyan jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah keunan masyru' ikeu. Nyang biasa nyang bak dayah na inong nyang seuring that masyru' ku. Teungoh-teungoh iduek, au! Ai meutali abi. Ai tamong. Ti akrab krib lé baca lé Yasin kamoe. Geubaca Yasin ka hana ikhlas lé, gadoh tabaca keu jén limpap nyan. Ya. Aneuk murit lôn nyan, lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan tamong-tamong sampai dudoe teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lawét nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah kan. Ku that gawat keujadian. Bukai lé. Nyan nyoe, nyan jén nyan, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Kon na model geutot apui teungku geupeuduek ngon apui, geucok campli kleng ngon siteungoh kilo geutiek lam apui. Jibeudôh asab kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Kali nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Ka oi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureuëng teungku nyoe jén göt teungku, tabalek adak göt pih jén. Hana cerita jén göt. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari dalam syeuruga, u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Ék mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop dalam lé jén, jén teumeuke. Maka hana cerita jén göt. Makanya beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Beu hanjeuet meurajah, teungku, kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyang Al-Qur'an baca, hana masalah, baca pruh teu ureuëng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet nyoe. Oh, hanjeuet keu Qur'an teungku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Qur'an 30 juz meuwoe keu Fatihah. Baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai teungku lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet nyoe peue? Bismillah. Al-Qur'an 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu bismillah teungku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban cerita bismillah hanjeuet. Maka ureuëng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe. Syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salaf musyahinan. Orang yang bermusuh-musuhan. Nya meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peraturan tanyoe han geubi dendam-dendam leubeh bak 3 uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureuëng meudendam-dendam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Han kiban cara teungku? Eunteuk watée lôn beuet jaroe neubeudôh nibak awoe ju ngat meuhi droeneuh ureuëng meudendam-dendam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông Teungku penyebab mudah that-that. Gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Sebab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watée musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan bukon tameudeundam-deundam teuntang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Tang-tang partai nyan cit jak bang teuh lam syeuruga keudeh. Mupakè guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajée partai han geudong teumpat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén jak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat treb itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajée Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang Imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajée PDI. Gara-gara bajée geulhoh seumayang. Di awak PA bai dong Allah, bai eu PNA sampéng minah laén. Di awak PNA pi bagi eu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Peue nyang paké nyan masalah. Ladôm na adoe ngon aduen mupakè han item ganggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang paké jih. Ikheun lé aduen, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon rot noe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe neupi kon aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan dum mupakè gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudah Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malam minggu neulangkah meulasah. Peue na cara Pak Geuchik tanyoe buet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu, reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. Pak Geuchik bèk na uroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Utumpom lé lam mon teuh. I Pak Geuchik pih nyang deuek nyan raya panyang, mata Pak Geuchik, apa ku kèe-kèe deuek. Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen. Iseuôt lé adoe. Droeneuh Teungku Imum bèk na uroh nyan. Droeneuh imum-imum sagai bèk na uroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong nyak eu ma neuh. Teungku Imum pi geulakèe idin ka kalét ma keu lakèe kontak listrik. Rupanya han item gèt bandua Teungku. That treb han item gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma duek lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe ikayèe kok paneuk bak jaroe Teungku, mi teubiet teuk bui saboh. That raya bui Teungku. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khum mi teugom adoe, meucikap teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, Teungku, that raya bui. Watèe teungoh rhot darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Peue ku geubui nyan ikap adoe kèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geurubong, geurubung, geurubong, geurubung, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jirhot darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipeuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampoe puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampoe gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé Geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô peumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu, ci deungoe lom bèk watèe nyoe hana treb lé kabeh. Peue-peue droeneuh meukaran, hana peue nak peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Syakban. Oh lheueh kahen musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun. Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök, lagèe sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureueng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kala. Salam hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Teumasok au musirran ala zina. Ureuëng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureuëng kheun na nikheun lé namiet muda beurangong. Teuma, na teungku ureuëng hana geupré-pré keu meuzina. Kan geupiôh-piôh cit hék teungku. Hai nyoe bék teubayang meunan kan? Arti hana pre-pre meuzina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina teungku. Ha? Soe parah ureuëng meuzina ngon ureuëng tinggai seumayang? Aneh na leubeh parah ureuëng tinggai seumayang. Ureuëng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureuëng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watée. Siuroe hana seumayang limong boh watée, saboh watée tatinggai seumayang padum ploh ribée thon payah taleueng nuraka. Cukôp bahaya dosa ureuëng tinggai seumayang ku. Meuzina gohlom teuntée sigoe minggu sigoe tadeumeung ku. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh dan tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon beuh, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe, artinya cara meunan taeu zina. Na zina nyang hana taeu lé tanyoe ngon mata ulée lagée nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakée meuáh meusi di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh teungku ka lhée buleuen hana ureuëng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek-tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meurumpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, tapeuriksa tiek Beurangong tu. Nyang geukheun zina peue lé? Nyang geukheun zina peue? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lé meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue geukheun? Meujunub atau meuseutubôh. Maka na manoe, manoe junub. Seubab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan, syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang meunentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan, syarat-syarat jeuet keu wali peue? Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu Islam. Alheuh nyan beu beurangkal. Alheuh nyan beu balek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Alheuh nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Peue pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali? Wali hana puasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Hana geujak beuet, jeuet keu wali? Tinggai beuet tarku ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Alheuh nyan hana geujak haji, gobnyan ka mampu, hana geujak haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue ipeubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah, meugeuseumayang tan na ureuëng lakée aneuk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali. Hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya yang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah, takheun meunan. Ha, meunyoe meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Geutanyoe nyang na deuh zina ata lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe na keujadian lagée nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka na geulawa kekeng ngon peutée. Ci seumiké siat, na, bèk seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keu paki teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, keu durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cibak aneuk teuh tapeugah, na ka deungoe peugah dakwah Teungku Wahid Glam. Na ka sot-sot lom. Itanyoe tapeuingat aneuk bèk sot, itanyoe tuwoe teuh nama teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, itanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureueng chik tanyoe? Ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureueng chik teuh? Ureueng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureueng chik, nam droe ureueng chik teuh. Teuh ureueng chik tanyoe Teungku, nyang pertama ureueng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara geuh nyan kan? Hakikat droe bak Allah, maka na ureueng lheueh meukawen hana aneuk. Nah, tapi secara adat, nya, dua geuh nyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureueng chik teuh, ka taboh, nyan ureueng chik. Alèh nyan na ureueng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureueng inong nyang ka geujok aneuk gob nyang agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureueng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe Teungku. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyang ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka cit. Sampai geupeuhuköm bateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé barangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhi. Soe? Nyang keu gurèe teuh. Nyan gurèe teuh ureueng chik, durhaka ngon gurèe u langèt jeuet po. Maka nyoe keuh penyebab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dum na ramé ureueng beuet di Seulimum. Dum na ramé ureueng beuet di Lam Bateuk. Dum na ramé ureueng beuet di Ulèe Titi. Dum na ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alat lé Aceh nyoe Teungku. Meuribèe ka ureueng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum Teungku, han lot lé Banda Aceh nyoe Teungku, tapi ternyata ureueng nyoe cukup payah bak tamita Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurèe durhaka. Hana doa gurèe. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe gampông keu juri main bola sagai pakèk lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukur that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet. Teuh diwoe gampông, rupa-rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi teuka. Hana pat pakèk lé ureueng gampông. Durhaka ngon gurèe. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureueng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureueng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureueng. Rupanya dudoe teuret, bum, rot, sampai uroe nyoe hana ipakèk lé, gara-gara durhaka ngon gurèe. Mamèh nyang tho bak lôn takot, hang rumoh woe lôn takot peugah. Meuteumike keudroe meulikot lôn teuh. Uroe jih kon tilop-tilop icôm lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurèe, durhaka ngon ureueng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureueng keuramat, lakèe meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhèe droe ureueng keuramat. Nyoe bak ureueng keuramat lhèe droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoa. Soe ureueng lhèe droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureueng nyan, murka Allah bak murka ureueng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureueng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhèe soe? Droeneuh ureueng inong, lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bèk lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoa bak lakoe. Ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusti na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, Neumeudoa keu lôn mak beuseunang ku, geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watée geumeudoa beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacét ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajée, bajée ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doa ureuëng chik. Ci meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalem ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuka ka malem kawoe singoh." Cites ju sigoe meunan. Doa. Doa gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok beres nyan. Droeneuh ureuëng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh, ci na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe, cit lakée meu'ah, na pernah keujan neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulée. Na deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée, bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh, nyang hei bang keu lakoe, bang. Neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue inok poto. Bah takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureuëng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kok patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat, droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat. Keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureuëng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék tapeukeuramat umum tanyoe. Bék nanti watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang. Nyang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureuëng inong, ureuëng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan tamong syuruga. Nyan, tamong syuruga droe ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syuruga, ibadat nyan keuwajiban neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureuëng inong nyang na lakoe bak ridha la. Yoh gohlom tameukawen, syuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syuruga di bawah telapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watée ka meukawen, nyan syuruga droeneuh ureuëng inong yub tapak aki lakoe. Nyang keujeuet teugeubôh tapak singoh keu neutheun. Bam keunong tapak, bék beungéh-beungéh, neuteugom ju bak tapak, neueu teuh lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syuruga leumboi padum keunong garah hai keubeudôh. Itanyoe agam pih bék woe tajak tes ndeuk. Apeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Beuklam, ya, syuruga yub tapak aki kée nyan theun syuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha, ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulée silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutuoh cara ngon ibi silop nyan? Ngon ureuëng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureuëng po silop nyan tagusu-gusu bak ruang rumah, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureuëng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai teuh nyang puta lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Keu na nyang pike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuk sot ha. Ka tagusu-gusu kiban keubi. Meunan cit nyang tamaksud syuruga ngat meureumpok syuruga, beumeureumpok ridha la. Ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kée diabetes. Neupajoh ju lom, peue neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pih bèk tamah ngon peugah maté nyoe. Bukai lé, panyang nyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita, durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syeuruga. Salom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tu'oh namimah? Mupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teubak ka tom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya ijak ju u laôt. Peubuet Iblih u laôt jak keumawé, kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih eungkôt, eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah. Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bai deungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt ipeugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah, mandum-mandum kan peugah-peugah. Supaya bèk panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, meunyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, siap geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubit silop swallow lidah. Keubeue, ubit silop mirado. Tapi eungkôt hana li, nyan kalon. Maka ureueng nyang mupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watèe peubuet watèe manoe droeneuh. Ha, ni kan ka sigoe-goe sapeue neuseuôt. Padat teungon. Watèe maté. Watèe maté geupeukreuh lidah kok ya tu. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam, teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syeuruga. Tapi gara-gara na mupat kheun keu gob macam dum, watèe keuneuk maté geubuat beuratéb ngon imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi deungon imum peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Ikan nyang mata that. Oh. Tunggu imum ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté bahan kek honda-honda kok pakai. Gara-gara mupat, meunyoe meunan ureueng mupat han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu saboh teuk bèk panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureueng peuputôh syedara, yang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureueng nyang han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujud bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureueng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin yang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureueng meusihé, ureueng beurmusoh-musohan, ureueng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureueng mupat, nya, ureueng meuzina, nyan mandum, ureueng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat. Taubat wa yutraku, dan meninggalkan. Bèk lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi eu. Woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah. Lakèe meu'ah desya bak mak ngon ayah. Neupeumeu'ah desya lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabe-sabe teutangga neuh, sira neuwoe neumumat-mat jaroe. Neulakèe meu'ah, neupeumeu'ah desya lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bèk tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom aju lakoe neuh, tapi lakoe droe bèk lakoe gob. Lakèe meu'ah neupeumeu'ah bang. Droeneuh bang ka tujoh boh aneuk, ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geuta trép ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua, ka tujoh ka awak nyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabé-sabé droeneuh uroe malam neujak mita raseuki lôn di rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, ku peuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulang lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeu'ah desya lôn bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neuh lôn magun bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun sering that-that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Bang, kudoa selera droeneuh bang. Neupeumeu'ah desya lôn. Lakée meu'ah. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teubiet na lé desya, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng tajak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meu'ah lôn peugah cirét geuh sibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciri atawa kubloe Arab. Ciri agak peuleumah, keupeue ciri? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyoe pat ie zam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geuh pakon, harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb laju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana teupeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Le puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadoh.